When revival comes, your priorities begin to shift. What was once important is no longer important, and what is now is important is Jesus Christ. Life Abundance Christian Center presents to you with Apostle Zet Shiani. Newway Hall, Cape Town. Abona abanye wena namhlanje sizawunisa esipilini literally abantu bazawubona namhlanje amagwirha akuthakathayo uzawubona lo muntu usemveni kwakho abanye bazawuba shock ngoba bathakatha efemelini zabo uthakatho ayayayayayay abanye bathakatha ezifemelini uthakatho ngudadewenu uthakatho ngumntakwenu yithi makhelwane igwirha lisemveni kwami namhlanje lisengxakini. Unfortunate abanye igwirha likuthakathayo uhlala nalo kwaphaya esitratweni lihleka nawe kanti alihleki. Abanye, can I prophesy? Abanye baphethe iBhayibhile benza ingathi bayathandaza kanti bayathakatha. Kodwa kule nkonzo yanamhlanje yesibili uThixo uzawubachila one by one. uThixo somebody shout bachile bawo. Namhlanje imini yokuchilwa kwaba bantu bakungcoleleyo. Namhlanje imini yokuvezwa kwalamagwirha akungcoleleyo. We are gonna charge the atmosphere. Uzambona lo muntu okuthakathayo. Ngeshwa abanye amagwirha abathakathayo ahamba nabo alapha ngoku, alapha ngoku, alapha ngoku. Uhamba nalo, uhlela apha naye, ushaya izandla naye, uyathandaza naye. Kodwa namhlanje ndikhulula umlilo. Mangenyawo now when you Mangenyawo come iza ngaphambili buyumva iza phambili. I'm hearing a name like Ntombi. Ngubani lo? Ndiyemthatha. Ngubani igama lakho? Ntombi. Ubani umamngcongo? Sisitoko sami tata. Sisitoko sakho. You were supposed to be very far by this time. In the realms of the spirit, as my eyes are opening, ndibona into yenyoka erhanqe impilo yakho so. Ngibona inyoka ezibhijeleyo. And ngifuna ube ngowokuqala ndikubonise lo muntu osebenza impilo yakho. Namhlanje ngifuna ukubonisa lo muntu because when you were supposed to be very far ubhijelwe inyoka so. And angizokuxelela nje liba khosadayo. Ngibonisa umama is very short ungaka. Ngwasendaweni yase Lady Frey emachibini. Ungowaphi wena? Lady Frey emachibini. Ngwasemachibini.
Uchelwa inyoka so. Suka ba kuye ngiyikhulule ngoqala ukuyikhulula, ndiyayikhulula, ndiyayikhulula, ndiyayikhulula. Out! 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 Ikabande boshada. Nansok. Mthatheni nimsesipilini. Beke nesipilini. Thatha usimike pha uzozibonela yena. Jongiseni pha isipilini. I'm opening up her eyes right now. I'm opening up her eyes. I'm open. Ndifuna mbone lo muntu. Uzombona ngamehlo. Uzambona ngamehlo. Lo muntu wenza lento. Lo muntu omsebenze ngalenyoka. Ngifuna vuleka amehlo. Now, in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I'm opening up her eyes right now. I'm opening up her eyes. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ezba embona lenyoka elapha eswini. Iyaqala iyatsha ngaphakathi eswini. Ezba embona lo muntu right now. Ngiyamreveala kwizwi lakwamoya. Ngiyamreveala kwizwi lakwamoya. And ezba ngimreveala lento elapha eswini. Lento elapha eswini iyaqala iyatsha. Iyaqala nantsok. I see a snake, it's gonna come out. I see a snake in the realms of the spirit. It's gonna come out. Ngifuna aqubisane nalomntu sondeza isipili. Ngifuna aqubisane nalomntu. And esibeza ikhupha lenyoka, ndifuna ibuyele kulomntu ebeyifakile. Ndifuna ibuyele kulomntu ebeyifakile. Ngifuna ibuyele kulomntu ebeyifakile. Ngifuna ibuyele kulomntu ebeyifakile. In the name of Jesus. Kuyenzeka. In the name of Jesus. Kuyenzeka. Nazo John ukhupha idliso. Yalikhupha nazo. Njongisa besipilini lo. Njongisa besipilini. Lebo shade kedibasa. Yes. Lento hapa. Iphi lento? Ubona ntwana? Makhulu ka. Ubona umakhulu? Mama ka uzalo ka mama. Uthi ngumama zala kamamakhe. Kwenzekani? Ubona ntwana? Mama zala lo ka mama lo. Banna lo. Guye lo. Kumama zala ka mama lo. Nabani na osefamilini yakho okusebenzayo, nabani na osefamilini yakho okuthakathayo, uThixo makabachile. Somebody shout fire. Umile lo mntu. Umile. Nezindolo mama. Phakamiseni ndimncede. Namhlanje abantu uzawuzibonela ngokwakho lo muntu okusebenzayo. Thank you so much for watching our programs. Pula. Hope you are enjoying it. Abraham Shiane, it's my name. I am your prophet. Khumbula ukuba uaround Cape Town ndiyanqwenela into kubana ke uze usihambele apha offices zethu. Office zethu zilapha eCape Town eKhayelitsha kwa A605 Makhabeni Road. We are just opposite Bonjo Garage as well as Luhlaza High School. Exactly abaphambi kwesikolo ekuthiwa iLuhlaza High School. That is where our office are. Indlu ependwe black enemibala egold. Kulapho esikhona every day Monday until Saturday. Sivula ngo-8 o'clock siyovala exactly ngo-3 o'clock. Hlala nawe phansi ndikuxelele indaba zakho, ndikuxelele uba kwenzeka ntoni empilweni yakho, singanelapho sincothule ingxaki yakho, sibuyisela into yomntu emntwini wayo. Okwesibini ndiyafuna wazi mphulaphula into kubana wena mbukeli umprofeti unazo nezixhobo, specifically
prophetic materials, ingakumbi kweli xesha le festive season nalapho abantu bagoduka khona. Ingabe uzawugoduka uzawubheka ngasekhaya, and uyayazi uba kudala laa ndlu yavalwa and idinga into yokubana before be uyafika iqale isetyenzwe. Umprofeti unezixhobo ezinamandla, umgijimisi wabathakathi, umgijimisi wabathakathi. Zizixhobo ezo umprofeti akunikeza zona, izinto ozawufika uyowutshiza ngazo ekhaya, izinto zokuqinisa ekhaya. Ndikunika nezinto ndikubonisa uba uzawufika ugromba apha uyifaka apha, ndikunike nezinto zokubethelela pha ekhaya. Siqinise ikhaya lakho. Siyakwazi as well uba wena isikwezi sakho ufuna ukuqiniswa, siqinise wena, siqinise abantwana bakho, siqinise nditsho nenqwelo yakho mbukele ekhaya. Zama into yokubana ube uxhomana kanye nathi. Ukhumbule siyakwazi ukuphosela wherever you are apha eMzantsi Africa, whether you are in Joburg, you are in Durban, you are Eastern Cape, you are in Rustenburg, wherever you are, sakuthumelela into zakho zithatha only 3 days zizofika kuwe mntasekhaya. Ndinenye into enamandla ebizwa ukuthi libhubesi mntasekhaya. Wena mntu othi ndinentshaba ezindilekayo, wena mntu othi ndinamagqwirha andilekayo, ndiyakwazi uba ndikuzibanisele into zam ndikunike ibhubesi. Alihambi lodwa ibhubesi, lihamba nokuphinda umshaye mntasekhaya. Shaya Jehova, we into ezawukwazi ukukusebenza mbukele ekhaya, ilwe neentshaba zakho, sibuyisele into yomntu emntwini wayo. Mamela mbukeli, xa ndikuhlanganisela ibhubesi ndikuhlanganisela nophinda umshaye. Ezi zinto zenza into yokubana lento bebefuna into yokubana mayenzeke kuwe mayingenzeki kuwe, koko mayenzeke ezintshabeni zakho. I want you to order now ibhubesi kanye nophinda umshaye. Wena mntu onentshaba, wena mntu onamagqwirha akulekayo, ayihambi yodwa mntasekhaya. Abantu abafuna ukuqiniswa, bracelets zikamprofeti ezihlala apha esihlahleni sakho, ungayenza loo nto wena, ungayenzela abantwana bakho. Odele wena kulwe xesha le festive apha amagqwirha alwa khona, hlala une bracelets zikamprofeti ezifumanekayo. Ndiyakuposela mphulaphuli, ndiyakuposela mbukeli, apho ukhona ukwazi into yokubana ube uyazifumana ezi zinto. Khona ubuzayo zintoni ezinye izinto onazo apho mprofeti? Unomntu omaziyo onebekelo, sinawo amayeza angakunceda ingakumbi kubantu abahlutshwa libekelo mntasekhaya. Singakuposela likwazi lisokufika kuwe. Unemilenze edumbayo, unemilenze eqaqambayo, unento ingathi uhlatywa zizinto, even inaliti apha phantsi kwenyawo eli lakho, unengxaki nemilenze, sinalo iyeza lebekelo elingakwaziyo into yokubana lingakunceda mbukeli apho ekhaya. Abantu abaxhuzulayo, abantu abawayo, umprofeti unawo iyeza lokunceda abantu abawayo nabantu abaxhuzulayo. Baninji bafikile besiwa, baninji bafikile behambe indawo bengancedakali, bebanjwe sisifo sokuxhuzula. Namhlanje sakwazi into yokubana sibe siyabanceda bakhululekile. Now it's your turn into yokubana nawe sikuncede apho ekhaya, utsho ube uyakhululeka mntasekhaya. Andiphele lapho, zininji kakhulu izinto endinazo. Ikhombo yotywala, ingabe unomntu wakho apha ekhaya osela kakhulu utywala, ingabe unomntu apha ekhaya osebenzisa kakhulu i-drugs. Umprofeti finally iyeza lokuyekisa utywala, iyeza lokuyekisa i-drugs phecelezi iziyobisi. Ingabe ngumntanakho, ingabe ngubrother wakho, ingabe ngusister wakho, ndinalo elo yeza. Just call the numbers on the screen, sikwazi into yokubana nawe sikuposele, sikuncede. Otata abanengxaki ekamereni, iyeza elibizwa ukuthi yimbiza yamadoda, umprofeti unalo elo yeza. Liyeza linamandla kakhulu. Uba ungutata uhlutshwa iswekile, mhlawumbi nezinja asakhonkoti kakuhle pha ekamereni, oda apha kuthi mntasekhaya sikuncede. Baninji bafikile otata, sibanyengezele, utsho kufudumale, ube kuhle pha ekhaya ekamereni. Ingabe ngumama apho uhlutshwa yinto yokungafumani bantwana, mhlawumbi izisu ziyaphuma, azihlali izisu, zihlala nje inyanga zibe 2 zibe 3 ziphume. Oogqirha baze bathi unengxaki ne-fibros, awufumani bantwana. Sinalo iyeza mntasekhaya elingakunceda. Imbiza yomama ikhona. Okwesibini, omama abahlutshwa sisilwane, awulale ebusuku ulaliswa nalento, ikufikela ngobusuku iyazijika ifane nomuntu oyindoda. Lento ilala nawe uzoba nengxaki even nesisu esi, ingakumbi apha emazantsi esisu siyakuhlupha ngoba
uhlutshwa sisilwane uzihambile indawo awuncedakali. Finally into yokukunceda kwinto yesilwane sinayo mntasekhaya. Baninji bafikile omama, bafikile osisi beleqwa sisilwane, behlutshwa yinto yesilwane. Bafika mntasekhaya, sabasebenza, sabanceda. Nawe ndingakunceda ndikusebenze, ndikuthumelele zonke izinto ezingakwazi into yobana zibe ziyakunceda. Ndikwazi ke into yobana ngemphulaphuli undicontacte. Inombolo zam zomnxeba once more ngu-073 907 1240. Ngicela uziphinde inamba zam ngu-073 907 1240. Okugqibela 073 907 1240. Ayikho into engenokwazi ukukunceda ngayo noba uhlutshwa intoni na. Zininji ezikhona. Just wena dial the number on the screen, si WhatsAppele, sifonele, sikwazi ukubana sikuthumelele into zakho. Ixesha lokukhululeka lifikile. And finally eyogqibela engakwazi ukuyishiya abantu abanengxaki nezimali, abantu abathi imali ayihlali, abantu abathi imali ayibonakali, abantu abathi ndibolile ngamatyala nditsho nemali ezizalayo. Yemntasekhaya sinayo into ebizwa ukuthi yimvula yemali alala, mvula yemali alala. Sesincede abantu abaninji bebebopheke ematyaleni, imali ingabonakali, imali ingahlali, ethi imali andiyiboni, isebenza kanzima but andinamali. Namhlanje sibancedile, sabanikeza imvula yemali yabanceda. Namhlanje order yours, ndikwazi ukuthumelela imvula yemali uphume kulamatyala okuwo. Ndibambe on the numbers on the screen, ndikuthumelela into zakho nezinye mhlawumbe ndingakhange ndibe ndiyazimenshina. Zininji mphulaphuli, yiza sikuncede. Igama Ebrahim Kashiyane. I am your prophet. Till we meet again. God bless you. Bye bye. Is an mind? Why umewetwa hapo? Ubani uthumeka? Ndim tata. Ukuthi bengazudila nawe but vele wazimela pha. And I'm seeing danger. I see danger, danger, danger. I'm hearing a name like Lusandile. Lusandile. Ubani Lusandile? Ngumntanami tata. Come here. Imanjalo. I'm seeing another name. Luphumlo. Ngumntanami tata. Imanjalo. Ngibona iCV yakho. Ngibona iqhaga. Ngibona ukuvalwa kwayo. And as I look into the mirror, kuthiwa manikhuphe ubomi bakho ngoba uma ndingakuncedi namhlanje bafuna udila nawe, badile nabantwana bakho. And ngibona omama abayi-2 mangiyijonga apha esipilini. Bengazuthetha nawe but ngenxa yale nto ubuyenza ume pha. Ndibona omama abayi-2 abakudala abafuna bathi babafumane wena funeka bafumane abantwana bakho. Bapha abantwana Base-Eastern Cape tata. base-Eastern Cape and bahleli naba bantu ngoku ndithethayo. Because mandivula amehlo ndibona lo mntana uLusandile, ngibona uLuphumlo and ndibabona behleli nalamagqwirha endaweni yaseDutywa. Ngowaphi wena? NdingwaseDutywa tata. Baphi abantwana? Base-Eastern Cape tata. Ndawuni pha? eDutywa. Because as my eyes begin to open, ndibona aba bantwana bahleli exactly kule lali ehleli lamagqwirha. And wena kuthiwa bekufanele uba ungumuntu uhleli nje uphunyelwa zizisu. Come here. Ngoba lo muntu uthakatha impilo yakho, lo muntu eligqwirha lisebenza impilo yakho, leli lisebenza impilo yalo. Imani pha. Oh, can I prophesy? Can I prophesy? Ngifuna unibonise ukuthi nisetshenzwa ngumuntu oyi-1 nina qanazana. I'm hearing a name like Azipeli. Ungubani wena? Azipeli tata. Ungubani wena? Azipeli. You people are not ready. Can I prophesy? Can I prophesy? Can I enter? Azipeli.
Nguwe lo, Ewe tata ndim. Nqanda. Ewe tata. Ubani ifani yakho? Nqanda. Uboyazi ukuthi amagqwirha xa ekufuna wena angakufumani, bangena kwi-angle yabantwana bakho. Because they know into yokubana once bafumana abantwana bakho, bafumene inhliziyo yakho. I'm seeing a little girl. Mary. Mntanami tata. Kubani igama lakhe? Mary nqa. Mary. Can I prophesy? Can I prophesy? Ubuthi wena bapha abantwana Bese Eastern Cape tata. down eastern Cape. Edutywa. Because eligqwirha lifuna abantwana bakho ikwane eligqwirha lifuna uMary. Ngoba lisedutywa wena ungowaphi? Wasedutywa tata. Na ungowasedutywa. Welcome to a journey of transformation, hope, and abundance. At Abraham Shiani's Ministries, we believe in living life to the fullest, just as God intended. Led by the dynamic and inspiring Apostle Abraham Shiani, our mission is to guide you toward a life of purpose, prosperity, and unwavering faith. God will prepare a fish to take you to another level. Can somebody shout yes? Stay connected with us across every platform. Tune into our powerful sermons on Zibonele FM 98.2 every Sunday at 7:30 a.m., every Sunday at 6 p.m., every Tuesday at 8 p.m., every Thursday at 8 p.m. Experience life-changing messages on Bay TV channel 260 every Sunday at 8:45, every Thursday at 10:45. Don't miss a moment of this abundant life. Follow, subscribe, and tune in to Life Abundance, Christian Center for your daily dose of encouragement, wisdom, and God's Word. Experience life abundance today and let God's overflowing blessings transform your life. God bless you. Thank you so much for joining us, Abraham Shiani. It's my name and I am your prophet. Hope you are blessed by our programs and I want to invite you this coming Sunday. You can't miss it. We are in the mother city. We are in Cape Town. We are at the hall called New Way Hall or OR Town Hall. That's where we are. It's powerful power. It is prophecy. People bafumana in prophecy zabo. Healing taking place. Abantu bangena begula baphume bephilile. Abantu bangena benemithwalo baphume imithwalo yabo ithuliwe empilweni yabo. Abantu they get prophecies, accurate prophecies where the prophet tells you exactly what is happening in your life. Ivelaphi lento and asiphele lapho sinqothula nengqambo zayo sithathe siyibuyisele emntwini wayo. You are looking for a financial breakthrough. Abantu bakhululele izimali zabo, abantu imali zabo bezibanjiwe, abantu imali zabo besingakhululeki for years. Sibona abantu bekhululelwa imali zabo, sibona abantu bencedakala, sibona abantu bebegula bangene bethwele baphume bephilile. Healing is taking place now. Signs and wonders are taking place now in Cape Town. I want to see you this coming Sunday. I want to lay my hands on you. I want to prophesy upon you. Remember, when I see you, I shall prophesy. Come and join us this coming Sunday at the New Way Hall. If you are in Cape Town, you can't miss this move of God. God bless you. See you Sunday in Jesus' name. Amen. When revival comes, your priorities begin to shift. What was once important is no longer important, and what is now is important is Jesus Christ. Life Abundance Christian Center presents to you with Apostle Zet Shiani.